Nā, ko te rerenga mai o Matariki te tohu. Kua tae mai te tou hou ki Aotearoa, kua tae mai hoki te wā e titiro whakamuri ai kia anga whakamua ai. Nā Ngāi Tahu te hau tapu o te motu i manaaki i tēnei tau ki roto o Wānaka, ā, i tukua hoki ko ngā rangatahi ki mua kia wheako ai rātou i ngā āhuatanga o te whakahaere i te hautapu kia pai ai tā rātou tuku i taua wheako ki ngā whakatupuranga o te iwi, tēnei ka pihi ake nei, ka pihi ake nei i ngā rā o āpōpō. I te hautapu i te ata nei a Te Ōkiwa McLean e mātakitaki ana, anei tāna pūrongo. He karakia whāngai i te hautapu ki a Matariki. Tenei a Tane ka huatakiaki i te mātahi o te tau. Hei pōhiri i te mātahi o te tau. Kāore he wāhi tua atu i ngā maunga teitei ki te mātai i ngā whetū. Ā, nō reira, ko tēnei wāhi e noho nei tāua, tātou i tēnei wā ko Wānaka. Ā, ko Wānaka te wāhi i wānaka, i wānanga ai ngā iwi o tēnei rohe. Ko Ngāi Tahu ngā kaipupuri i te mauri o te kaupapa ki Wanaka i tēnei tau, me te aha rangona whānuitia ana te mita ake o te iwi. Te rohe nei, ko ēnei mauka, he mauka o ka tiritiri o te moana, ā, Mai, mai rānō, ā, mai te taenga mai o, o Rākaihautū, ā, Waitaha ki tēnei whenua, nā rātou anō i tapaina. Mārakerake ana te kite atu me te rongo atu i te whai wāhi nui a ngā ruāhine me ngā rakatahi ki te rānai karakia. Ko te whakapakeke i ngā tamariki mokopuna, ā, kia pēnei rātou, ā, i a, i a tāua, i a tātou e noho nei. E hia tāngata i whakakao ki te take o kā tiritiri o te moana, he tuatahitanga mō te Pirimia me ana rūnanga minita, ahakoa ngā piere nuku o te wā. As we celebrate the end of one season and the beginning of another, we find hope in the face of challenges. I te aonga ake o te rā aro ki a Matariki me Puanga i tēnei tau i haukotia ngā pūtea ka whakawhiwhia ki tēnei kaupapa e te kāwanatanga haumi. Ko te urupounamu ia he aha o rātou manako mō te kaupapa nei i tua o te awe māpara. He rā nui, he ata nui mō tātou katoa, me te wawata o te kāwanatanga, pēnei me te kōrero kia kotahi te hoe o te waka a ngā tau kei te heke mai. Ka mutu whakamīharo kau ana te tangata nāna tēnei rā i whakarewa. He nui ngā manako, he nui ngā wawata, tuatahi ake ko te kotahitanga o ngā iwi katoa, ka rua ko te taiao tētahi kaupapa nui ki a au. Kāore anō kia whakatauhia mā wai te kaupapa e hiki ai te tau tītoki, engari ko te āwhero nui o Mātāmua, kia noho tēnei rā hei kaupapa whakakotahi i te motu whānui. Matariki te tohu o te tauhou Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.